Menglava. So did Kamaro Neri letters from a father to his daughters or Sautega. Naseta Zamyal Sabo, not any Pumasona, chapter Nina Pumasona 21 more. Elima Pare, China and India's Town Jiang, Tione India. Brahma Sarian and Savi Petjame. We have seen that the early civilizations began and developed in Mesopotamia and Egypt, and the later island of Crete in the Mediterranean Sea. We have seen that trend Peru, Mingebibo. Pechago Mingebides, the early civilizations so by Yinjimuriga began and developed in Mesopotamia and Egypt. At all, Mesopotamia Egypt Satin Lagivio, Pumbula Gere, Pio and the little island of Crete in the Mediterranean Sea, Mire Penlerega, no, at a Crete John Livo, Erima, a Sova Yijimuri, Satin a video, Pumbula Gere Surahu, Peru, Mingebibi. About the same time in China and India, also great civilizations began and developed in their own way. About the same time in India and in China and India. Teo Nangano, India Nanganuma, also great civilizations began and developed. Yinjimu Jiriga, Satimio, Pumugere, in their own ways through Nilanevano, Satimio, Pumugevani. Soba Yinjimuri, early civilizations or Mesopotamia, Pinero, not Egypt, Nangan, or Dinyamuri Masa, or no Mirepinemas and Crete Jomono, Eritomasa, the Towny Yata, TJB. Akupiamaga, Teo to India, Townsora, any Yinjimuri, Sani, the Echima, Levy, no, the Teo to India Roma, or Yinjimu Jiriga, through Nidaline, through Sani Gates, so that Towny would have your Hagina, Parama Sabebo. In China, as well, people settled down in the valley of great rivers. In China's Teo as well, the Chan near Malu Mubebono or Shidonga Pyogeremala, Luriga, Duye, or Sejemi, Shiania, Miji, Pinama, Tamurima, Chichare, Johnny Purare, who deal with Burekama, Chan near Malu Mubebo. People settled down. Luriga Chichani Tane, Bemales are in the valleys of great rivers, Miji, no, Eddie. Valley ပေါ့မြဝန်းဒေတာတွေအဲ့ဒီမှာလူတွေကအခြေချပြီးတော့နေထိုင်ကြ These people were what are called the Mongolians. These people ဆိုအဲ့ဒီလူတွေက were what are called the Mongolians or Mongolian လူမျိုးတွေလို့ခေါ်တဲ့သူတွေဖြစ်ပါတယ် They made beautiful vessels out of bronze and later of iron. They made beautiful vessels. Vessel အဓိပ္ပာယ်အများကြီးရှိတာပေါ့။ဥခွက်တွေကိုလည်း vessel လို့ပြောနိုင်ပါတယ်။အင်္ဂလိပ်လိုဆိုတော့ a container for holding liquids အရည်ထည့်တဲ့အိုးမျိုးကိုဒါ vessel လို့ခေါ်ပါတယ်။ They made beautiful vessels out of bronze ဒီကြေးဝါတွေကနေပြီးတော့လှပတဲ့အိုးခွက်ကလေးလုပ်တယ် and later of iron နောက်ပိုင်းမှာကျတော့တန်တယ်နဲ့လုပ်လာကြ Canals and fine buildings were made and a new way of writing was evolved. Canals and fine buildings canals ဆိုတာကဒါတူးမြောင်းတွေပေါ့ fine buildings ဆိုတာကောင်းမွန်တဲ့အဆောက်အဦတွေအဲ့ဒါတွေကိုလည်းပဲ made ပြုလုပ်ကြတယ် and a new way of writing was evolved ရေးသားပုံနည်းလမ်းအသစ်ပေါ့အဲ့ဒါလေးပဲပေါ်ထွန်းလာခဲ့ပါ This writing was quite different from our writing in Hindi or English or Urdu. This writing အဲ့လိုမျိုးပေါ်ထွက်လာတဲ့ဒီအရေးသားပြောတာပေါ့သူက was quite different from our writing in Hindi or English or Urdu တို့တွေရေးသားတဲ့ or Hindi ဘာသာစကားတို့အင်္ဂလိပ်ဘာသာစကားဒါမှမဟုတ် Urdu ဘာသာစကားအဲ့ဒါတွေနဲ့အတော်လေးကွာ It was a kind of picture writing ဒါပုံစာရေးနည်းတစ်မျိုးပါပဲ Each word and sometimes even a short sentence was a picture Each word စကားလုံးတစ်လုံးပေါ့နော် and sometimes even a short sentence ဝကြတို့တစ်ကြောင်းတောင်မှ was a picture ပုံတစ်ခုဖြစ်ပါတယ် In ancient Egypt and in Crete and Babylon also there used to be picture writing or in ancient Egypt ရှေးဟောင်း Egypt and in Crete and Babylon
Creature no Babylon Mu Anima also they are used to be picture writing Pongsa Yini Shigeva. This is now called a hieroglyphic writing. This is now called the hieroglyphic writing. Hieroglyphic writing. You must have seen this writing in the museums and in samples. You must have seen the this writing in the museums and in samples. In Egypt and in the West. Egypt this writing is only found in very old buildings. Nobody has chosen this writing there for a very long time. Nobody has chosen this writing there. For a very long time. But in China, even now, the writing is a kind of picture writing, and it is written from top to bottom, not from left to right as in Hindi or English, or right to left as in Urdu. But in China, even now, the writing is a kind of picture writing. And it is written from top to bottom. Not from left to right as in Hindi or English. Hindi English or right to left as in Urdu or Urdu ဘာသာစကားတို့ဘာလို့ဒါမျိုးတွေမှာရေးတဲ့ပုံစံမျိုးလည်းမဟုတ်ပါဘူးတစ်ချက်သတိထားမှာကဒီစာရေးတဲ့ဥစ္စာကနေရူပေါ့နော် Jawaharlal Nehru ကနေပြီးတော့သူ့ရဲ့သမီး India စီကိုရေးတာပါအဲ့တော့သမီးကလုပ်တဲ့သူကခလေးနောက်ပြီးတော့အိန္ဒိယလည်းဖြစ်တယ်ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့သူနဲ့နီးစပ်တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့ပြောပြသွားတာတွေ့ရမှာပေါ့ဒါလေးကမှတ်သားစရာလည်းကောင်းတယ်ဘုသူတလည်းရအဲ့တော့ဒီသမီးလုပ်တဲ့သမီးအိန္ဒိယဘာတွေသိမလဲဆိုရင်ဟင်ဒီဘာသာစကားသိမယ်ဥရဒူဘာသာစကားသိမယ်နောက်သူဆိုရင်မက်ဒရစ်တို့ဘုံဘေးတို့ဒါမျိုးတွေသူ့အဖို့နီးစပ်တယ်အဲ့တော့တခုခုကိုကပအကြောင်းပြောတဲ့အခါမှာဒါလေးနဲ့ဆက်ပြီးပြောပြသွားတဲ့အခါမှာကျတော့သမီးအဖို့ပို့ပြီးတော့နားလည်သွားတာပေါ့ဒါသူရေးတဲ့နီလန်းမှာဆက်ကြည့်အောင် In India, many of the oldest remains of buildings are perhaps still buried in the earth and the sand. In India,နိုင်ငံမှာ many of the oldest remains of buildings အဲ့တော့အဆောက်အဦတွေရဲ့ဟိုးရှိအကြဆုံးအကျွမ်းကျင်တွေက are perhaps still buried in the earth and the sand အဲ့တော့မြေကြီးတဲ့တဲထဲမှာမြုပ်နှံထားခြင်းခံရတော့မှာပဲဆိုလိုတာကနစ်မြုပ်နေတော့မယ်ပေါ့ They are hidden from us till someone digs them up. They are hidden from us ဆိုရင်သူတို့ကိုတို့စီကနေပြီးတော့ဖုံးကွယ်ထားတယ်ဘယ်အချင်းကြီးလဲဆိုတော့ till someone digs them up တယောက်ကသူတို့ကိုတူးဖော်တဲ့အချင်းကြီးဖုံးကွယ်ထားပါတယ်ဒါဖုံးကွယ်ထားဆိုတော့လူတွေမသိရဘူးပေါ့ But some very old ruins have already been found in the north. Better ဒါပေမဲ့ some very old ruins အလွန်ရှိကြတဲ့အပျက်စီးတွေပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကိုတော့ have already been found in the north မြောက်ဘက်မှာတွေ့ပြီးသားဖြစ်ပါတယ် We know however that long ago even before the Aryans came to India there were Dravidians here and they had to find civilization We know however ဒါပေမဲ့တို့သိကြဘာသိတယ်လဲဆိုတော့ that long ago ဟိုးရှိတုန်းကဘယ်ရှိတုန်းကလဲ even before the Aryans came to India အဲ့တော့ Aryan လူမျိုးတွေကအိန္ဒိယကိုမရောက်လာခင်ဟိုးရှိကလေးက there were Dravidians here ဒီမှာ Dravidian လူမျိုးတွေရှိဒီ Dravidians တွေ Aryans တွေအကြောင်းတွေကိုလည်းဒါပြောပြခဲ့ပြီးသားเนาะအဲ့တော့ဒါနဲ့ဆက်ပြီးတော့ပြန်ကြည့်လိုက်ပေါ့အဲ့တော့ Dravidians လူမျိုးတွေမှာရှိတယ် and they had to find civilization သူတို့မှာလည်းကောင်းမွန်တဲ့ယဉ်ကျေးမှုတွေရှိပါတယ် They used to trade with people in other countries used to trade တာကုန်သွယ်လိရှိခဲ့တာပါused to သုံးမယ်ဆိုရင်တခုခုကိုအတိတ်တုန်းကပုံမှန်လုပ်ပြီးတော့အခုဆက်ပြီးမလုပ်တော့ဘူးဆိုတာ used to သုံးရပါတယ် They used to trade with people in other countries တခြားနိုင်ငံမှာရှိတဲ့သူတွေနဲ့သူတို့ကကုန်သွယ်လိရှိခဲ့ပါ
Balorogale, they sent many of their goods to Mesopotamia and Egypt. Turuga, Turuye Konzi Mazago, Mesopotamia, Pinero, Egypt Pinero, Tarigo to a pool. Especially, they sent across the sea rice and spices like pepper and teak wood to build houses. Especially that to the Pimono, they sent across the seas. The Penlewo Pipido Puravo, Babudeles are rice and spices, sandy, Muitani, Bamules are like pepper, Taho, Mio Kondo Mubana, Muitani, Tamuri Pure, and teak wood to build houses, a Saudi Salu at John Teddy or Tamuri Puba. It is said that some of the ancient palaces of the city of Ur in Mesopotamia were made of teak wood, which was sent from South India. It is said that some of the ancient palaces of the city of Ur in Mesopotamia or Mesopotamia နော်ဒီဟာဒီဥမြို့မှာရှိတဲ့ရှေးကြတဲ့နော်ရှေးဟောင်းနန်းတော်တွေတချို့ကိုတဲ့ were made of teak wood ကျွန်းတင်နဲ့လုပ်ထားတယ်ဘယ်လိုကျွန်းတင်နဲ့လုပ်ထားတယ်လဲဆိုတော့ which was sent from South India အဲ့တော့အိန္ဒိယနော်တောင်အိန္ဒိယပေါ့အိန္ဒိယတောင်ပိုင်းကနေပြီးတော့ပို့လိုက်တဲ့ကျွန်းတင်တွေနဲ့ပြုလုပ်ထားပါတယ် It is also said that gold and pearls and ivories and peacocks and apes were sent from India to Western countries. It is also said that golds and pearls, shwiri, peleri, and ivory and peacocks and apes, sensory, downy, the apes were sent from India to Western countries. India and now we thus see that there must have been a great deal of trade between India in those days and other countries. With this season, that there must have been a great deal of trade. Between India in those days, India and other countries. Trade can only exist when people are civilized. လူတွေကယဉ်ကျေးတဲ့အခါမှသာလျှင်ယဉ်ကျေးမှုရှိတဲ့အခါမှသာလျှင်ကုန်သွယ်မှုကတည်ရှိနိုင်ပါတယ် Both in India and China, there were then little states of kingdoms. Both in India and China, India နဲ့တရုတ်နှစ်နိုင်ငံစလုံးမှာပေါ့နော် there were then little states or kingdoms. ပြည်နယ်လေးတွေတနည်းပြောမယ်ဆိုရင်ဘင်းနိုင်ငံလေးတွေဒါလေးရှိပါတယ် Neither of these countries was all under one government. Neither of these countries အဲ့နိုင်ငံတွေတစ်ခုမှဆိုလိုတာကအိန္ဒိယရောတရုတ်ရောအဲ့နိုင်ငံနှစ်မျိုးစလုံးတစ်ခုမှ was under all one government. The was all under one government သူတို့တစ်ခုမှအစိုးရတစ်ခုတည်းအောက်မှာရှိတာမဟုတ်ပါဘူးအခုဆိုတော့တည်တဲ့အတိုင်းပဲအိန္ဒိယဆိုတော့အစိုးရတစ်ခုအောက်မှာတရုတ်ဆိုတဲ့အစိုးရတစ်ခုအောက်မှာရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအချိန်တုန်းကတစ်ခုလုံးကအစိုးရတစ်ခုလုံးရဲ့လက်အောက်မှာရှိတာမဟုတ်ပါဘူး Each little city with some villages and fields had a separate government. Each little city ဆိုရင်ဒီမြို့လေးတစ်ခုစီပေါ့ with some villages and fields အဲ့ဒါရွာလေးတွေဒီစိုက်ခင်းတွေဒါလည်းရှိတယ်မြို့လေးတည်တစ်ခုစီမှာတဲ့ had a separate government တိကျအစိုးရရှိပါအဲ့တော့ဒါကိုနားလည်ဖို့ဆိုရင်မြန်မာပြည်မှာလည်းအရင်တော့အဲ့လိုရှိခဲ့တာပဲစကိုင်းတို့ပင်းရတို့အင်းဝါတို့တောင်ငူညောင်ရမ်းစသဖြင့်မြို့တွေရှိတယ်မလားအဲ့ဒီမြို့တွေအကုန်လုံးမှာဆိုစကိုင်းဆိုတဲ့စကိုင်းမင်းအင်းဝါဆိုတဲ့အင်းဝါမင်းတောင်ငူဆိုရင်တောင်ငူညောင်ရမ်းဆိုရင်ညောင်ရမ်းစသဖြင့်မင်းဆက်တွေရှိတယ်ဒါကအဲ့ဒီမြို့လေးတစ်ခုစီရဲ့သူနဲ့ဆက်ဆက်တဲ့ရွာတွေပြီးတော့ဆိုင်နဲ့ဆက်ဆက်တဲ့စိုက်ခင်းတွေဒါတွေမှာအကုန်လုံးတီးခြားအစိုးရလေးရှိနော်အဲ့တော့ပထမမြန်မာနိုင်ငံတော်ဒုတိယမြန်မာနိုင်ငံတော်တတိယမြန်မာနိုင်ငံတော်ဒီလိုမျိုးမဖြစ်ခင်မှာအကုန်လုံးကကိုယ်အုပ်ချုပ်မှုနဲ့ကိုယ်အစိုးရနဲ့ကိုရှိနေရပဲနော်these are called city states ဒါမျိုးတွေကိုမြို့ပြနိုင်ငံလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့မြို့တစ်မြို့မှာဘီရင်တပါးလို့ပြောရမှာပေါ့ Many of these were republics even in those early days. Many of these ဒါတွေများစွာက were republics ဒါပြည်သူအစိုးရအဖွဲ့တွေပေါ့အဲ့ republic ဆိုတာပြည်သူအများစုကနေသဘောတူတင်မြှောက်ထားတဲ့အဲ့ဒီအစိုးရအဖွဲ့ကနေပြီးတော့အာဏာရှိတယ်ဆိုတာ republics ပါပဲအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့ဘီရင်နေအုပ်ချုပ်တာတခြားအာဏာရှင်တွေအုပ်ချုပ်တာမျိုးကိုတော့ republic လို့မပြောပါဘူး
Many of these were republics even in those early days. Any sovereign kitty marama, no? And in Nazar, republics tipipai. There were no kings, only a kind of elected pensionary to govern the state. There were no kings. Beyini Mishiba. Paribeshi delesro only a kind of elected pensionary to govern the state. ဒီပြည်နယ်ကိုပေါ့နော်အုပ်ချုပ်ဖို့ဒီ Pancharate ပဲရှိပါတယ်Pancharate ဆိုတာကတော့ဘာလဲဆိုရင်ဒီအဖွဲ့အစည်းပေါ့နော်အဲဥစ္စာအုပ်ချုပ်တဲ့အဖွဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲအုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့ပေါ့ဒါမျိုးတွေပဲရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကsome of them however were little kingdoms ဒါပေမဲ့သူတို့တချို့ကတော့ဒါဘရင်နိုင်ငံလေးတွေဖြစ်ပါတယ်တချို့ကျတော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဟိုအများသဘောတူတင်မြှောက်ထားတဲ့အဲ့ဒီအုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့ကနေပြီးအုပ်ချုပ်တယ်ဒါပေမဲ့တချို့ကျတော့လည်းဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဘရင်တွေအုပ်ချုပ်တာပေါ့ But although the city-states had separate governments, they sometimes cooperated with each other, that is, help each other. But although the city-states had separate governments, ဒီနော်မြို့ပြနိုင်ငံတွေမှာတိကျအစိုးရတွေရှိတော်လည်းပဲ they sometimes cooperated with each other တခါတလေမှာဆိုတော့သူတို့ကတယောက်နဲ့တယောက်ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ကြဆိုလိုတာက that is help each other တယောက်ကိုတယောက်ကူညီကြ sometimes one big state became a kind of leader of several smaller states sometimes တခါတလေမှာဒီကလေးမှာတဲ့ one big state အဲ့ဒီပြည်နယ်ကြီးတစ်ခုက became a kind of leader or several smaller states ပို့ပြီးတော့เนาะတင်းငယ်တဲ့ပြည်နယ်တွေများစွာရဲ့ဟိုခေါင်းဆောင်လိုမျိုးဖြစ်လာပါ In China these small states soon gave place to a great big state an emperor In China ဆိုတရုတ်မှာ these small states အဲ့ဒီပြည်နယ်တွေက soon give place to a great big state မကြခင်မှာပဲเนาะအဲ့ဒီပြည်နယ်ကြီးတစ်ခုကိုသူတို့ကနေရာပေးလာဒါမျိုးဘာခေါ်လဲဆိုရင် an emperor ပေါ့เนาะဒီပြည်နယ်အကြီးတနည်းပြောမယ်ဆိုရင် empire ပေါ့အဲ့ဒါကြီးကိုနေရာပေးလိုက်ရပါတယ် It was in the days of this emperor that the Great Wall of China was built. It was in the days of this emperor အဲ့ဒီ empire ခေတ်မှာ that the Great Wall of China was built. ဒီတရုတ်နိုင်ငံရဲ့မဟာတံတိုင်းကြီးပေါ့နော်အဲ့ဒါကြီးကိုတိဆောက်ခဲ့ပါတယ် You have read about this great wall and what an enormous thing it is You have read about this great wall သမီးကအဲ့ဒီ great wall ကြီးအကြောင်းမဟာတံတိုင်းအကြောင်းဖတ်ဖူးပါတယ် and what an enormous thing it is အဲ့ဒါကဘလောက်ကြီးတဲ့အရာဖြစ်တယ်ဆိုတော့သမီးဖတ်ဖူးပါတယ် enormous means very big သိကြီးတဲ့ဥစ္စာကို enormous လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့ဘယ်လောက်တောင်တိဆောက်ထားသလဲဆိုတော့ it was built from the sea to the high mountains in the north to keep off other Mongolian tribes from breaking into China it was built သူ့ကိုတိဆောက်ထားပါတယ်ဘယ်ကနေတိဆောက်ထားသလဲဆိုတော့ from the sea to the high mountains in the north အဲ့တော့ပင်လယ်ကနေပြီးတော့ဟိုတောင်ပိုင်းမှာမြောက်ပိုင်းမှာရှိတဲ့ဒီမြင့်မားတဲ့တောင်တွေအထိကိုသူတိဆောက်ထားပါတယ်ဘာလို့ဖို့အတွက်လဲဆိုတော့ to keep off other Mongolian tribes တခြားမွန်ဂိုလီးယားမျိုးနွယ်စုတွေကိုเนาะဟန်တာဖို့ keep off တာဟန်တာရလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါဘာလို့တာကနေပြီးဟန်တာလဲဆို from breaking into China တရုတ်နိုင်ငံတွေကိုဝင်ရောက်လာတာပေါ့နော်ထိုးဖောက်ဝင်ရောက်လာမှာကိုဟန်တာဖို့အတွက်တိဆောက်ခဲ့ပါတယ် This wall is 1,400 miles long and is 20 to 30 feet high and 25 feet broad This wall ဒီနိုင်ငံက is 1,400 miles long မိုင်ပေါင်း1400ရှိတယ် and is 20 to 30 feet high ပေပေါင်းကပေ 20 ကနေ 30 လောက်ထိမြင့်တယ် and 25 feet broad 25ပေကျယ်ပါတယ် At intervals there are forts and towers in it intervals ဆိုတာကြားပိုင်းနေရာလေးတွေပေါ့သူကြားအဆက်ဆက်နေရာတွေမှာ there are forts and towers in it သူမှာဒီခံတပ်တွေမျှော်စင်တွေဒါမျိုးတွေရှိပါတယ် If such a wall was built in India it would extend from Lahore in the north to Madras in the south If such a wall was built in India ဒီလိုမျိုး
နော်တတိုင်းကြီးကိုအိန္ဒိယမှာတိဆောက်မယ်ဆိုရင်တဲ့ဒါတော့မြင်တောင်သမီးတို့တဲ့သူမြင်တောင်အောင်သူပြပြထားတာပေါ့ it would extend from Lahore in the north မြောက်ဘက်မှာရှိတဲ့ Lahore မြို့ကနေပြီးတော့ to Madras in the south တောင်ဘက်မှာရှိတဲ့ Madras မြို့အထိအောင်ရောက်သွားလိမ့်မယ်ဒါမှမဟုတ်1400သူပြပြထားတာပေါ့သမီးတို့တဲ့သူက Lahore မြို့တို့ Madras မြို့တို့ဆိုတာသူသိရလေအဲ့တော့သိတဲ့ဥစ္စာကျတော့တရုတ်မှာရှိတဲ့ပင်လယ်ကနေပြီးတော့မြောက်ပိုင်းတောင်နဲ့နေအထိဆိုသူသိချင်မှသိမှာပေါ့သိတဲ့ဥစ္စာလေးနဲ့သူနှိုင်းရှင်းပြထားတယ်မြောက်ဘက်မှာရှိတဲ့နော် Lahore မြို့ကနေပြီးတော့တောင်ဘက်မှာရှိတဲ့ Madras မြို့အထိတောင်မှဒါရှည်ရပါလိမ့်မယ် The Great Wall stands even now and if you go to China you can see it the Great Wall stands even now ဆိုအဲ့ဒီတတိုင်းကြီးကမဟာတတိုင်းကြီးကအခုချိန်ကြီးတောင်ဒါတရှိနေပါသေးတယ်ဟိုးရုံးကြီးကတိဆောက်ထားတဲ့မဟာတတိုင်းကြီးကအခုချိန်ကြီးတရှိနေသေးတယ်ပေါ့ဒီအတိုင်းပဲဒါကမ္ဘာအံ့ဘွယ်ခုနှစ်သွယ်ထဲမှာလည်းဒါမဟာတတိုင်းကြီးကပါတဲ့ဥစ္စာပေါ့ and if you go to China ဒီမီတရုတ်ကိုသွားမယ်ဆိုရင် you can see it အဲ့ဒါကိုမြင်နိုင်ပါလိမ့်မယ်အခုပြောခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာတွေကဒါ China and India အကြောင်းကိုပြောခဲ့တာပါဒီလိုမျိုးပြောတဲ့အခါမျိုးကျတော့ဘုဒ္ဓတာကြီးလည်းအများကြီးရပါလိမ့်မယ်အင်္ဂလိပ်စာလည်းတိုးတက်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်